Ni di Dreigiau Caerdydd a da ni'n glwb Dodgeball. Da ni wedi mynd fel clwb ers tua 6 mis wan. Bob wsos da ni'n cael 20 o bobl yma. Mae gennym ni dîm cyntaf sy'n chwarae yn yr ail gynghrair yn Lloegr yn yr gorllewin. A dyn ni fo ail dîm sy'n yn y Saesneg sy'n gael fo non-league. Ond mae'n trio cael ei hunain fewn i'r gynghrair uwch. Rheolau'r gêm ydy mae'n 6 chwaraewr o bob ochr, 3 pel yn y canol. Os di chwarae'r mynd fewn amdano fo, a wedyn da chi'n taflu fo at eich gilydd. Os dyn curo nhw, maen nhw allan. Os dyn nhw'n dal fo, da chi allan. Mae'r gêm yn para 3 munud. Pwy bynnag sydd fo mwy ar ôl ar diwedd y 3 munud sy'n ennill. Mae yna rhai pobl eisiau gymryd o yn eitha serious ag i chwarae yn yr tîm cynta. Mae rhai pobl eisiau just troi fyny bob dim Mercher i wneud rhywbeth gwahanol ag i gadw'n heini. So, da ni wedi cael chydig o ddagre yma ag mae'n brifo os da chi'n taro'n y darn anghywir. Yn ysgolion yn Lloegr, maen nhw'n chwarae fo lot mwy, ond yng Nghymru dwi'n meddwl bod yna lot o hynna'n digwydd. Dyna pam da ni wedi bod yn lwcus hyd yn hyn, bod pobl wedi dod efo'r curiosity na di aros. Fel yr unig glwb yng Nghymru ar y funud, dwi'n meddwl bod yn bwysig i gael mwy o bobl efo diddordeb yn y gêm, fel a cael pencampwriaeth yng Nghymru'n hytrach nag yn Prydain i gyd. O dim byd i'r taflwr gorau yn y byd, ond mae yna rhyw fath o satisfaction o daflu fo'n iawn ag i dim i frifo rhywun arall, ond i daro'r person da chi wedi bod yn trio taro drwy'r gêm i gyd. Ac dwi'n meddwl bod pob beth sy'n mynd ymlaen yn gwaith nad allan yn nos Fercher pan maen nhw'n taflu fod gwyneb rhywun arall.